Electoral Bond Scheme gi makhada phangli political party singi manungda BJP, Trinamool Congress amadi Indian National Congress ahumna khwaidagi henna kanaba phangli haina Election Commission of India gi website ta thagatpa data na hairi. Supreme Court na pikiba order amaki matungina ECI gi website ngarang thagatlakiba data adugi matungina Electoral Bond gi apunba senfam lupa crore lising taraturuka jamanga taranipan gi manungda chadani futeret gi senfam lupa crore lising taruka humpuma thoi fangduna BJP ne khwaidagi makokta lairi BJP gi hek ngamthangda Trinamool Congress na lupa crore lising amaga chatruk tara aduga Congress Party na lupa crore lising amaga jamari kunithoi Electoral Bond gi khothangda funding taroki loina Bharat Rashtra Samiti amadi Biju Janta Dalna mathang sitna lupa crore lising amaga chanitara manga amadi chatret humdra taruk fangki hari. Electoral Bond gi makhada AIADMK, Shiv Sena, Telugu Desam Party, TDP, YSR Congress, Amadi Party, Janata Dal, Secular, National Congress Party, JGU, Rashtriya Janata Dal, Samajwadi Party, amasung DMK na chingba political party singsu funding tarok hari.